Дӕлӕ кӕной, уӕлӕ кӕной цы рцыдис, уый аивӕн нал ис. Ахӕм уыдис нӕ бӕстӕйы президент Владимир Путины хъуыды дӕр. Хъырым ӕмӕ Севастополь систы нӕ бӕстӕйы хӕдбар субъекттӕ. Куыд загътон чысыл раздӕр, афтӕмӕй дзы цард ивгъуыд фондзазмӕ зынгӕ фендӕрхуызон. Йӕхиуыл ивддзинӕдтӕ чи банкъардта, уыдонӕй иу абон саккаг кодта нӕ студимӕ. Мӕ фарсмӕ бады Хъырымы ирон диаспорӕйы сӕрдар, Цӕгат Ирыстоны минӕвар Хъырым ӕмӕ федералон нысанимӕ горӕт Севастополы Саулаты Валери. Валери, дӕ изӕр хорз. Дӕ изӕр хорз. Абон мӕнӕ цы ахсджиаг историон цауы тыххӕй кой кӕнӕм, уый фӕстиуджыты тыххӕй нӕ фӕнды ӕрныхас кӕнын. Фыццаджыдӕр, уыцы хъуыддаг кӕй руаджы сырӕзт, ӕрмӕст Хъырым ӕмӕ Уӕрӕсейы сӕргълӕуджытӕ дзы нӕ бацархайдтаиккой? Куыд зӕгъон, афтӕ уыдон куы нӕ уыдаиккой, уӕд уыцы хъуыддаг дӕр не рцыдаид. Фӕлӕ фыццагдӕр ацы хъуыддаг ӕрцыди Хъырымы чидӕриддӕр адӕм цӕры, уыдоны разы. Уымӕн ӕмӕ уыдон загътой сӕ ныхас референдумы ӕхсӕрдӕсӕм мартийы. Ӕмӕ сӕ, сӕ адӕм равзӕрстой сӕ фӕндаг, кӕдӕм хъӕуы дарддӕр цӕрын. Ӕмӕ абон мах фондз азы рацыди, фондз азы. Ӕмӕ бӕрӕгбон у, уже фондз азы мах иу стӕм ӕмӕ фӕнды мӕ зӕгъын стыр бузныг ирон адӕмӕн, Уӕрӕсейы адӕмӕн, нӕ кӕй нӕ райстой фӕстӕмӕ кӕй райсдзыстӕм, уыцы Уӕрӕсемӕ уый тыххӕй. Куыд зонын, афтӕмӕй ирон адӕм дӕр сӕхи ӕвӕрӕн бахастой уыцы хъуыддагмӕ, стӕй демӕ ӕрбахастай уыцы цаутӕн ӕвдисӕнтӕ, къамтӕ, ӕмӕ нӕ режиссерты курын, цӕмӕй нын сӕ нӕ экраныл равдисой. Табовщ. Уыдоны кой дӕр ма нын скӕ. Мӕн фӕнды уой тыххӕй зӕгъын, мӕн ахӕм хъуыддаг вӕййы царды, нӕ, ӕмӕ дӕ зӕрдӕ рухс куы вӕййы, мӕ ирон адӕммӕ кӕй дӕ, дӕ куыд уырыссагау зӕгъгӕ, гордишься своей принадлежностью, нӕ, ирон, ӕмӕ мӕнӕ уыцы хъуыддаг куы рцыди, уӕд тынг зын рӕстӕг уыди. Ӕмӕ ахӕм бынат нӕ уыди, кӕцӕй мӕм нӕ дзырдтой алы рӕттӕй, нӕ, Валери, куыд стут? Цы ххуыс хъӕуы алы хъуыддаг дӕр. Мӕнӕ нӕ хицауад дӕр бирӕ программӕтӕ уыдис, цӕмӕй Осетийы газеттӕ фарстой, куыд стӕм. Стӕй прямые были телепередачи ӕмӕ гуманитарный ххуыс дӕр бакодтой. Мӕнӕ вдисынц Сосланов, Фраевы, Зелим Ватаев, ӕндӕртӕ ӕмӕ ӕрластой именно ӕхсӕрдӕсӕм марти референдум куы уыди, науӕд ӕрцыдысты. Сосланӕн йӕ гуырӕн бон уыди, ӕмӕ уый фӕндагыл бӕрӕг кодтой, афтӕмӕй ӕртӕ боны цыдысты ӕмӕ ӕрластой гуманитарон ххуыс. Уый стыр ххуыс у, уый стыр ххуыс у. Стӕй ма уый фӕстӕ дӕр ма скодтой ххуыс хцаты, хца, уымӕн ӕмӕ Украина чи уый нал, нал нӕм уыди хца ӕмӕ ӕмӕ ӕрцыдтӕн ардӕм, мӕн баххуыс кодтой. Цалдӕр миллионы Ялтӕйӕн баххуыс кодтой, Гурзуфӕн, Алустӕйӕн, стӕй горӕттӕ баххуыс кодта бензин. Нӕ уыди хца, ахӕм рӕстӕг уыди. Ӕмӕ стыр бузныг, стыр бузныг Ирыстонӕн, Ирыстоны адӕмӕн. Ӕмӕ йе ркӕд Ирыстоны адӕмы тыххӕй ской кодтам, уӕд Хъырымы дӕр дзы бирӕтӕ цӕры, ды бирӕ азты ирон диаспорӕйы сӕрдар дӕр уыдтӕ ӕмӕ тынг бастдзинӕдтӕ ис ирон адӕм ӕмӕ Хъырымы адӕмы хсӕн. Уыцы бастдзинӕдтӕ ацы фӕстаг фондз азмӕ фӕтыхджындӕр сты, стӕй цӕй руаджы? Сӕйраг уымӕн мах ӕфсымӕрдзинад райста цалдӕр горӕты. Ялта, Владикавказ, Гурзуф, Беслан, фарон та ӕфсымӕрдзинад Ӕрдонмӕ, Ялтамӕ, стӕй соглашение дыууӕ Ирыстонимӕ, Хъырымимӕ. Уыдон махӕн дӕттынц ахӕм возможность, зӕгъдӕу, цӕмӕй нӕ иудзинад дарддӕр хӕссӕм ӕмӕ нӕ цы кӕнӕм культурон программӕ. Ӕвӕццӕгӕн федтат, обментӕ кӕнӕм художниктӕ чи сты, уыдон уырдыгӕй ардӕм ӕрцӕуынц, мах художниктӕ уырдӕм цӕуынц. Бирӕ уысмтӕ йӕ бахатыр кӕнын, да, равдысты, бахатыр кӕн уырыссагау зӕгъдзынӕн, ӕнцондӕр мын у. Ӕмӕ очень большие программы у нас взаимодействие, сотрудничество между общественными организациями, институтами. И вот это дает возможность о том, чтобы наши отношения, контакты были наиболее больше. В этом году мы планируем провести, вот было согласовано с главой республики, проведение Дней осетинской культуры, культурон бонтӕ, ӕмӕ вот есть соответствующее поручение министртӕн, цӕмӕй уыцы хъуыддаг размӕ цӕуа, уый тыххӕй. Сырӕзой. Уӕдӕ фӕсивӕдӕн спортивон мадзӕлттӕ дӕр арӕзт цӕудзысты иумӕйаг? О, иумӕ, иумӕ, уыцы бон такой, фӕлӕ мӕ уыцы сымбӕлдтӕн дыууӕ министр культурӕйӕн, культурӕйы ӕмӕ спорты, уыдонимӕ нӕ хъуыддӕгтӕ куыд хъӕуы, афтӕ кӕнӕм. О, ӕмӕ гъер ӕмткӕй райсгӕйӕ Хъырым ӕмӕ Севастополь Уӕрӕсеимӕ кӕй баиу сты, уый хуыздӕрырдӕм уыцы горӕттыл куыд фӕзынд, стӕй ма дзы цавӕр зӕрдӕхсаинаг фарстатӕ аззад? Ер бирӕ, ер афтӕ 5 азы рацыди, фӕлӕ цы рцыди? Зонут ӕй, нӕ мӕнӕ хид сарӕзтой. Ой, цӕйас чи никто не верил о том, что цӕмӕй хид скӕнӕм, уый тыххӕй. 19 километры, на? Да, 19 километры. Стӕй аэропорт сарӕзтой, ног аэропорт. Машине фӕндаг, ног фӕндаг, ӕппындӕр раздӕр цалындӕр нӕ уыди. Ӕртӕккӕ та рӕстӕг дӕр къаддӕр цӕуы ӕмӕ тынг дзӕбӕх фӕндаг скодтой. Ӕмӕ дарддӕр бирӕ хъуыдытӕ ахӕмтӕ, ӕмӕ уымӕн ис бирӕ пълантӕ, махӕй бирӕ кӕнгӕ у. Ӕмӕ иудзинад, самый главный, иудзинад нын кӕй уый, ӕмӕ бӕргӕ кӕд мӕнӕ ацы санкцитӕ кӕйдӕр загъдау куы нӕ уаиккой, уӕд бирӕ хуыздӕр уыдаид хъуыддаг дӕр. Ам дӕр, стӕй уым дӕр нӕ, фӕлӕ мах иумӕ цард нӕ дард кӕнӕм ӕмӕ уыцы Хуыцау нын уыцы хъарудзинад раттӕд, нӕ, цӕмӕй нӕ зӕрдӕ цы зӕгъы, цыдӕриддӕр хорздзинадӕй Хуыцау нын уыцы нӕ къух куыд бафта, Хуыцау зӕгъӕд. Хуыцау зӕгъӕд, абон бӕрӕгбон у ӕмӕ заманай рӕсугъд арфӕтӕ загътай. Исты ма сыл бафтауын дӕ зӕрды и? Мӕ зӕрдӕ зӕгъы, цӕмӕй нӕ иудзинад хъӕддыхдӕр ма хъӕддыхдӕр кӕна. Дуне сабыр куы дӕ, нӕ кӕстӕртӕ рӕсугъд куыд уой, амондджын куыд уой, ӕмӕ нӕ бон цыдӕриддӕр и, нӕ уыцы хъару нын Хуыцау раттӕд, цӕмӕй уыцы нӕ зӕрдӕйы цы хорздзинӕдтӕ Хуыцау нын нӕ къухы куыд бафта, Хуыцауы зӕгъӕд, ӕмӕ нӕ кӕрӕдзи рӕсугъддзинадӕй нӕ зӕрдӕ рухс куыд уа, уый мын мӕ зӕрдӕ зӕгъы. Бузныг дын, Валери, кӕй саккаг кодтай абон нӕ студимӕ. Бузныг.